Abi, biri geldi seni görmek istiyor. Kim? Ben Akif Atakul. Of! Hiç çay kahve bir şey söyleme bana. Acelem var benim. İşimi göreceğim, hemen gideceğim. Al. Bu ne? Para. Hatta inanmazsın, gerçek para. Sen kimsin birader, buraya geliyorsun, bize artistlik yapıp hava atıyorsun? Akif Atakul dedim ya. Duymuyor mu? Duymuyor mu? Duymuyor mu? Senin patron kulaktan mı bir şey var? Akif Atakul diyor. Akif Atakul. Ha bizim Ömer'le Oğulcan'ın Akif amcasıyım ben. Birader. Bizim çocuklar senin arabanın galiba tamponuna bir hasar vermişler. Sen de onlara bir ceza kesmişsin. Senet imzalatmışsın. O senin arabanın tamponunun parası var orada. Hatta fazlası da var. Tamam mı? Hadi şimdi işim gücüm var benim. Alayım da gideyim. Yani? Yani diyorum ki senetleri ver de gideyim. Allah Allah. La hadi işim gücüm var diyorum. Anlamıyor musun sen? Duymuyor musun bu ya? Hadi. Bu kadar ya. Ağır, aksak, tırıs hareketler ya. Tamam bitti gitti. Bu. Ha. Bir de şey var. Sen kendi tezgahını çevirmeye devam et. Tamam mı? Kendi çamurunun içinde debelen. Benim için hiç sorun yok. Ama çocukları bu işlere bulaştırırsan... işte o zaman ben seni kiminle tanıştırırım biliyor musun? Kiminle? Öbür Akif Atakul'la. Hiç tavsiye etmem. Kendisi çok kötü bir adam. Ben bile çekiniyorum kendisinden, öyle düşün. Manyağın teki. Deli la deli, bildiğin deli. Hiç tavsiye etmem. Hadi bakalım. Hayra karşı. Ne diyorsun abi? Ne yapalım? Ne yapacaksın oğlum gündüz vakti? Geldi, parasını verdi, defoldu gitti. Kendine bu kadar çok güveniyorsa bu herif boş gelmemiştir buraya. Yarın bu çocukları bir yoklayalım. Hı, tamam. Kızım siz niye çıktınız? Hava buz gibi. Girin arabada bekleyin hadi. Olsun, içerisi sıcaktır, gelin siz. La oğlum yürü aslanım benim, yürü paşam, yürü hadi. Ne oluyor ya? Ne yaptım acaba ben, yine hepiniz toplanıp gelmişsiniz? Şevval Kırlent nerede? Bak Kırlent'in içinde paralar var. Kırlent nerede Şevval? Ne parası ya? Ya sen Kırlent nerede onu söyle, Allah Allah, niye uzatıyorsun konuyu? Ya Yasmin satmış 3 tane kırlent, onu soruyoruz. Okulda satmış, okulda, hatırlamıyor musun? Tamam ya, tek tek konuşunca hatırladım işte, ama ben onu Gülten'e verdim, odasına götürdü kadın. Gülten'in odasını göster bana. Bana Gülten'in odasını göster çabuk. Bana hemen Gülten'in odasını göster. Dondum. Gelirler şimdi. Bu. Burası mı? Hadi buyur. Hadi buyur. Aşağı al, bulmuş. Bulmuş işte, bütün paraları bulmuş. Arkadaş en azından 100 görümlü. 2 tane bırakır insan şuraya değil mi? Yok o da yok, hepsini almış. Şimdi anladım ya, bu kadın o yüzden apar topar işi bırakıp gitti. Öyle mi diyorsun? Tüh, ben sana net dert anlatıyorum şu anda. Gidiyor, paralar gidiyor. Ne olacak şimdi Akif amca? Ne bileyim oğlum ben ne olacak? Nasıl ne bileyim ne olacak ya? Ne bileyim ben, Allah Allah. O değil de demin buradan çıkan kadını gördünüz mü? Eğer oysa yani, çünkü çok uzaklaşmış olamaz. İyi de nereye gittin nereden bileceğiz ki? Göz göre göre gitti yani paralar. Ne bileyim ben kızım işte, bilmiyorum. Kalmadı. Kafamda düşünce kalmadı. Beynim dondu benim ya. Göz göre göre gitti, dolarlar gitti. Dövizsiziz. Şu an dövizsiz kaldık. Ben yine...
Çıkmadıkça ümit kesilmez. Takside koşun. Koş. Kim taksi ya? Hadi oğlum hadi lan Allah Allah. Bas Akif amca bas. Tamam oğlum tamam ben de bir gaza geldim şimdi. Çok da gaza gelmesek mi Akif amca, sevgilimin arabası? Evet, kaza yapacağız bir de. Çocuklar sıkı tutunuz siz sıkı tutunuz. Ya kaza yapacağız. Tamam Akif amca sen önüne bak. Tamam o da doğru. Hadi uçuyoruz. Hadi bakayım. Bu mu Akif amca? Uçmak bu mu? Oğlum ne yapayım? Nasıl trafik var görmüyor musun? Dur çok da basmayın ya, sevgilimin arabası. Siz sıkı tutunuz Ay, önüne bak Akif amca, önüne bak. Biraz acele eder misin? Hızlı Diyorum ablacığım işte. Hız sınırı var, yapacak bir şey yok. çarptık ya. İşte dörtlüyü yaksan ben halledeceğim şu trafiği. Oğlum yapma. Taksiye fokuslan sen çocuğum. Lütfen. Aç ayı. Tövbe. Aç ayı. Aç çık oradan. Çık aç. Niye açmıyorsun ki? Çıkar. Ozan, Oğlum gelsene şuraya Allah Allah. Abla bu arkadaki arabayı tanıyor musun sen ya? Nereden bileyim kim ya? Allah Allah, sen önüne bak, hadi sür. Tamam. Gir şuradan çabuk. Tamam. Lan içeri Çık oradan. İçeri Abi gir sen artık. demedin. Yok abi sen demedin. Sen demedin, olur mu öyle şey? ya dövecek adam seni, dövecek. Bas. Paralar gidiyor Tamam yetişeceğiz. sen boş ver bas. Hadi. Asya koş. Koş. Lan sen... Gel. Ay ayakkabımdan. Koş. Abim kusura bakma. Pardon. Çıktı yukarı çıktı hadi oğlum. Lan ay. Gel lan buraya. Ablacığım nereye kadar kaçacaksın? Ulan ne harbi nereye kadar kaçacaksın? Çıktıkça çıkıyor. Ya Allah. Vallahi elim kalmadı, siz gidin. Oğlum bırak o zaman niye balyoz var elinde? Hadi ya. Allah'ım ne yapacağım ben şimdi? Yaklaşma. Bıraktım tamam, easy boy. Bacım müdür aşağı atma sen paralarımızı ver bize. Tamam mı biz de yaklaşmayalım bu kadar basit hadi. Ya o Big Brother'ın paraları miras kaldı bize. Tabii oldu. Ben buldum. Benim bu paralar. Vermem. Ya o öyle bir şey değil. Kim bulursa onun olacak diye bir kayda yok. Allah Allah. Hiç mülkiyet hukuku da yok ya. Böyle bir şey olur. Ver şu parayı ya. Ver paramızı ver. Yaklaşmayın. Vallahi atarım aşağı kendimi. Sen bizim paramızı ver. Ondan sonra biz sana yaklaşmayız zaten. Akif amca, bak yaklaşmayın, atar kendini. Aynen Akif amca boş ver. Boş ver mi diyorsun ya? Evet. Ha. İyi tamam o zaman. Hadi Oğulcan. Hadi Hasan biz gidelim. İlk defa adımı doğru söyledin, gel buraya. Gerisi bu çocuklar bak ne kadar sevgi dolu çocuklar bunlar. Onların paraları ama hadi senin sağlığından önemli değil. Diyelim öyle diyelim. Biz yavaş. Biz devam edelim. Lan şu ver bakayım bana. Bırak. Ya bırak sen bırak kızım. Bırak paramızı. Paramızı bırak. Paramızı ver kadın çok önemli bizim için. Ben buldum, benim bu paralar. Bırakır mısın? Lütfen bırak. Şimdi bizim de çekiştirmemiz gerekiyor mu şimdi, ne yapalım? Bilemedim ki şimdi. Bırak. Paramız bizim bu. Paramızı ver. Bırak diyorum. Paramızı ver diyor. Allah gitti. Paralar gitti. Ay gitti paralar.
Olcan yürü. Aşağı koş, koş paramızı toplamaya hadi. Oğlum koş. Lan! Bırak lan paraları. Bırak. Onu ver bakayım. Ya para gitti. Para yok. Ertuğrul. Ulan bir bunu mu bıraktınız? Allah sizi kahretmesin be. Hatıra olarak bir tane bıraktılar. Ben de bunu kurtarırım. 2. Gök gürültüyor herhalde. Bu başka bir şey ya. Bu başka bir durum. Fadırıma laf ederken ya bu hiç olmadı yani. Ben nasıl uyuyacağım ki böyle? Hayır, içeridekiler nasıl uyuyor onu anlamadım. Bu insan değil, bu başka bir şey. Bir şey var içinde belli ki. Holding'in. Holding'in hocam. Lan arasın. Çık içinden. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hapşırdım. Çok yaşa ama sessiz yaşa. Oktay yapma oğlum. Uyuyan yanında öyle ses çıkarılır mı? Biraz adab-ı muaşeret öğren. Hiç mi öğretmediler sana çıt çıkmayacak? Uyuyanın yanında çıt çıkmaz. Sessiz sessiz uyu benim uykum böyle. Hadi bakayım. Oğulcan, efendim, gerek yok. Tamam.